Hé, dat is echt die mem, hè? Mensen. Dat is echt die mem. Oeh, denkt er. Ze is blauw in plaats van zwart. Hé, mensen, het is die mem. Hé, het is Rijntje. Kom maar, hé. Hé, is het zo eng, hé? Is het zo eng? Sally. Hey. Doei. En, oh. Marije. Hey. Show that. Ah, net bieten. Net bieten. Hey. Hey, mensen. Hey, hallo.
zacht nou. Nee. Kom eens. Barney. Nee. Leef nou. Ja, doei. Lekker, doe niet. Lekker. Was de Jerris dan? Vindt ze het lekkerst? Iets hegen misschien nog? Hier. Ja. Ja? Ja.